Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sukkuruki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, 2 taungngi mattajeng. Ibu di, 2 taungngi mattajeng masessa. Makkeda magapi naeddikki tama sipaimeng masiji'e mattarawe. Wettunna tahun 2020, begitu bulan 3 disampaikan oleh pemerintah, tama'i Ramalang uleng eppa'na, makkeda de'gaga tarawe, gora maneng tauwe. Magi sinaseng, maga sinaseng. Akhirnya magai. Engkana tau massobbu-sobbu tama masiji'e, pajjinnangemmi aga ipake mattarawe, supaya de' netaki pamarenta. Makkokkoe alhamdulillah, sukkuruki maraja lao Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magi, mennengnge tennia Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala patarakkai agaga iye, maka de'pa taulle maddeppu-deppungeng iye wennie. Hanya pakkutana, apa mappammulani wita kosong anue he? Sappe he pede majuni wita. Na wita ambala'e he lettu ita imonri ro. De' wissengngi makkeda, sukkuru mupi ga 2 taukki de' napasiruntuki tarawe me riolo ro, magi makkokkoe. Napasiruntu'ni Puangnge tarawewe, tapi de'pa gaga lo mainge. Makkeda, mannessa-nessa lagi tama Ramalang, na de' yulle siruntu tarawewe, apalagi siruntu'ni na mabela mupi pole tarawewe. Maka saya mengharap Ibu, Pak, manfaatkan betul-betul iyehe tarawewe. Nasaba de' irissengngi lasa aga ngare si matu toppe memmompo. De' irisseng. Nasaba mammusuni tu ri ahe tau he, Ukraina seluruh Rusia he. Jangan sampai lettu'ni ku Indonesia toppe meng. De' irissengngi, mudah-mudahan de'. Salawat nennia passalama masse lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de' to yallupai massalawa. Mammuare'i sininna iyaro salawa'e tuli tapauwe, marica timutta nasaba salawa'na, salawatta maneng, mudah-mudahan iyatoro matu salawa'e mancaji tanrai ri esso paddimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangakuiki Nabitta makkeda, "Eh, ummaku iye." Na engkairo salawa'e matu nagettekki pole passessana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasengnge naraka, naipattamaki ri laleng suruga pammasena to Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbikku, ko topa sura-sura malebbikku engka maneng hadir. Beberapa minggu yang lalu, saya diminta oleh koordinator dakwah masijitta e, makkeda minta waktu untuk saya untuk malam ini menjelaskan tentang warisan dalam Islam. Jadi, massuki cedde pole garisi'na kemuliaan-kemuliaan bulan suci Ramadan. Magi naelo yakka iyehe agagae, karena betul-betul jadi perhatian bagi kami, khususnya yang ada di Pengadilan Agama Barru. Maderri upau makkeda, sukkuruki maraja idi to Berrue, nonroangngi panrita. Nonroangngi to acca. Riolo mana riolo romai makkeda, di tanete ri lau, nonroaki panrita, nonroaki to acca. Nakko de' naruntu'i panritata ko tanete ri lau, makanno'i si mabela-bela makkutana lo yawa. Iyare'ga naolli anre gurutta pole yawa, menre appengajian lo mai. Magi nasaba ye helo icurita gau'e, nasaba makkokkoe dalam pengadilan agama, hampir-hampir setiap bulan, setiap minggu, muttama maneng perkara waris e. Padahal nulle ro kapang yeddimma diselesaikan secara kekeluargaan. Oleh karena itu, elo ipakkinessa ye wennie, mammuarei maloga-loga wettue. Yasengnge hukum waris adalah hukum yang dibuat untuk mengatur perpindahan harta seseorang. Itu yang pertama. Yang kedua, hukum untuk menentukan siapa saja yang berhak mendapat warisan. Yang ketiga, hukum yang mengatur siapa yang jadi ahli warisnya. Yang keempat, makkedai hukum yang mengatur siaga jumlana tawana. Nasaba magi, nakko maddeppu maneng sininna ahli waris e, de' tu naruntu maneng. Engka yaseng terhalang runtu warisan. Iyanatu mate riolo, tomatoatta, makko makkedai, sappa po naseng anak orowane na. Nakko bonti paruni limani kapang anakna, tapi makkunrai maneng mupa. Terkadang tu akkipahangenna tomatoatta riolo makkeda, "Sappa po naseng, mana po nasenna, de'pa naman naseng waramparammu, de'pa gaga anak oroanemu. Nalamupi naseng amuremu tu matu sappomu." Tapi makkokkoe, dengan adanya perkembangan ilmu tafsir, dijelaskan makkeda yasengnge walad di dalam Korangnge tennia bawang anak oroane. Tetapi yasengnge anak ri laleng Korangnge tentang penjelasan kewarisan, mattama toni yasengnge makkunrai. Jadi nakko mallebbangngi biasa curitae ri kampotta makkeda anak oroanemi tahangngi amurena runtu warisan, makkokkoe mato makkunrai tahattoi amurena runtu warisan. Jadi aja natapassai anakta makkeda sappa anu anak oroane. Masessa bawangngi kasi. Engka lalo natu makkeda, nakko de' naseng uruntu matu ko emma'na anak oroane, mabbene kasi naseng. Engka ga mappaggero? Biasa. Sisenna runtuni matu anak oroane, elo mupi mabbene. Aga nangare sala nakko pakkui. Tenna mettona anak nasappa. Tomatoa malebbikku, ko to suru-suru malebbikku engka maneng hadir. Ri tujunna riasengnge warisan, engka tellu sara orang bisa mendapatkan warisan. Tegero, yang pertama, nassabakengngi abbottingeng, perkawinan. Seddie oroane sibawa seddie makkunrai pada laing tomatoanna, yeddingngi siwarisi. Ketika bagaimana? Ketika dia sudah menikah, pakkutana, perkawinan yang bagaimana? Nasaba siare-are tu taba makkipahang makkeda yang penting purani botting. Makkeda siwarisi'ni tauwe, yeddinni laki-laki sama suami, apa suami sama istri ini bisa sudah saling mewarisi, belum tentu. Belum tentu. Nasaba magi, makkedai agamata, apatah lagi diundang-undangkan dalam undang-undang perkawinan makkedai pasal 2 Perkawinan adalah sah apabila dilakukan menurut hukum masing-masing agama. Mega kejadian ko Berru. Napandang enteng iya gagae. Mega tau ko Berru, napandang entengngi. Idi ro kapang sebagai suami, lakkai, idi tu kapang sebagai baine, nako purani botting menuru aleta, selesaini masalae menurutta. Tapi menurutna agamae, menurutna negarae, de'pa. Nasaba magi? Noppanna seddie rupa tau orowane makkunrai botting, maka nakennani tu hukum sininna gau-gauna selama bottingngi, appole-polengenna selama bottingngi, nakenna maneng hukum. Napekkuni carana elo ikenna hukum nakko de'na sah bottingnge, de' icatai abbottingetta, de' nulle hadir pengadilan nakko de' icatai abbottingengnge. Makanja mua nakko de' icatai, yang penting sah mui secara Islam. Maga nakira-kira nakko sahmi menurut idi, tapi agama de' nasah. Nasaba mega to tu, ossani naseng, purani. Patattaunna naseng de' usibola naseng silong lakkaikku. Iye, patattaunni de' tasibola, tapi de' nengka natelleki lakkaitta nalaokaki mallakkai. Iye, de' nakui iye. De' nakui agamata iye. De' nakui undang-undangnge iye. Sehingga magi kejadian, mega tau lellungngi waramparanna ku pengadilan. Makkeda puraka naseng botting, sisenna itelusuri abbottingenna, jaji anak 10, tetapi de' namadeceng abbottingenna, mate lakkainna, de' nulle makkiwarisi anakna, najajiangngi 10 iye. Aga nakira-kira ko mappakiro? Jadi aja lalo tapandang enteng yasengnge icatai, idaftar ri abbottingetta ko kantor KUA, napabbottiki Pak KUA sibawa madeceng lengkap maneng catatanna, aja lalo tapandang entengngi. Nasaba magai, yenatu tanranna negarae hadir, nakko engka toni takkatenni bobbo nikkata, maka pengadilan bisa memberikan kepastian hukum. Tapi nakko de'gaga, engkana terkadang lettu ku kantoroe makkeda, "Bapakku naseng pura botting biasa tahun 64." Karo? Nappai naurusu warisanna tomatoanna tahun 2020. Abbottingenna bapakna tahun 1964 de' icatai. De' nataccata, de' gaga. Mate manenni iyero anu ero pura missengngi bottinna biasa ambo'na. Aga nakira-kira nak mappakkuniro? Jadi, menurutta madeceng ri seseta, tetapi de' namadeceng matu allampirenna pole abalae. Jadi, melalui tempat ini saya mengharap, menghimbau, tapadeceng lalo abbotting-bottingenna anakta. Aja nana makkeda, "Bajapi na baja, bajapi na baja." Sare-are ko pengadilan pole elo melapor na de' nulle ibage waramparangnge, nasaba magi de' nassah bottingengnge. Itu yang pertama. Yang kedua, makkedai undang-undangnge, aturangnge makkeda yang bisa mendapatkan warisan karena keturunan, mannessa turunanna. Salah satu buktinya adalah akte kelahirannya. Mannessa makkeda anak sah. Yasengnge anak sah adalah anak yang lahir dalam atau akibat perkawinan yang sah. Iya harus ipahangngi. Jadi pekkoni naseng carana yanre riolo naseng anakku baca ri monri. Bagaimana aturannya undang-undang tentang ini? Nakko bottimmui anakta sebelum messui ana'e, maka pengadilan, maka undang-undang melindungi, makkeda riaseng mupi tu anak sah. Meskipun penjelasanna siare panritata makkeda tetap namanya, bukan namanya anak suami istri, hanya anak ibu. Tetapi undang-undang kompilasi hukum Islam menyatakan, tapi yasengnge anak sah, tama mui makkeda anak jajie setelah bottingi tomatoanna. Jadi bangsanai, tegaero, bottingi essoe, jaji baja anakna. Jaji baja anakna. Sangadinna mate lakkainna, runtu warisang. Salah seddinna mate, runtu warisang. Pole tegae, pole ri duae tomatoanna. Pada-pada tega biasa kasus e, malanre makkokkoe curita, Vanessa Angel. Angke makkokkoe de'pa naselesai-selesai. Nasaba magi, engka naseng makkeda bottingenna naseng Vanessa silong lakkainna, de' narestui sibawa tomatoanna. Mega kasus kenna. Alena meni. Tomatoa malebbikku, katoba suro-suro malebbikku engka maneng hadir. Nekia, milloka wettutta 5 menne. Tegai yang menghalangi seseorang mendapatkan warisan? Salah satu di antaranya adalah orang yang membunuh orang tuanya. Makkinessani ye, terhalang mencaji runtu warisan. Yang kedua adalah lette agamai tomatoanna, yarega lette agamai ana'e. De' naruntu warisan, tetapi aga naruntu? Wasiat wajibami bawang. Tomatoa malebbikku, katoba suro-suro malebbikku engka maneng hadir. Mompo i pakkutanae. Kapan waktuna yero ibage warisangnge? Kapan kira-kira, Pak? Hah? Mate tomatoanna. Hah? Yang penting ka mate. Hah? Jadi itu warisangnge ibage, Pak, nasaba ko kampotta ri tana Ogi makkeda nakko tuo mupi, mate bapakta, tuo mupi emma'ta, akkipahangetta, aja yolo mubage warisangnge, Nak. Ka mappakero? Tuo mupi naseng emma'mu. Ka mappakero? Yarega tuo mupi mate emma'ta, tuo mupi bapakta, akkipahangetta, aja'na yolo ibage warisangnge. Yero menurutta ini cocok, tapi agamai de'. De'. Nasaba magi? Makkeda agamae, apabila meninggal seseorang, ibageni. Nasaba magi, Bu? Nakko tuo mupi, to mupi sala seddie tomatoa, engka mupa nakkitangeng ana'e, mitau. Bageni. Ye mekkokkoe ko pengadilan agama perkara-perkara magai maneng kettama, ye maneng 20 taung mate bapakna, 20 taung mate emma'na, nappa elo ibage waramparangnge, appo-appona maneng nakeberatang. Itani kan? Pada toni ye, engka tu biasa ko televisie irita makkeda anak memperkarakan mamanya, ibunya ke pengadilan tentang warisan. Menurut pakkita matata de' yakkipahangngi yasengnge warisan, salai. Tapi iye bangsana idi makkipahangngi ri tujunna yaseng warisan, anu cocok napajoppa, harusni makkinessa tawana. Nasaba magi nulle ro kapang, wettunna mate bapakta, tuo mupi emma'ta, makkeda iyero galungnge seddimi. Yarega duami. Seharusna kuhe harusni makkitawa manekki. Madaka iye tawana yanu, iye tawana yanu, iye tawana yanu. Nasaba magi, noppanna biasa mate tomatoae engka pasti sureng-sureng masessa. Alena galungngi, alena padecengi. Sureng-surenna engka maneng ko Papua. Iya mani narewe mai makkeda cappu meni modala'na kuraro elo maneng nagaru waramparanna tomatoanna. Iye maneng mattangke'e, iye maneng mapparakae, kamane ko kampongnge. Berkembangni galungnge. Dari seddi mancaji dua, Pak. Dua dari tiga. Iye maneng natuntu'e, makkeda magai. Wassele'na nasai galungnge na mancaji dua galunna tomatoae. Ite kari. Apakah boleh dituntut? Boleh. Iga salah? Salah ta maneng. Magi de metto ibagi pertamai. Karo? Yena mega ku makkokkoe ku pengadilan. Nappassewanni galunna 80 juta na sitaung. Natuntu manenni ro 20 taung ro nassewangeng tauwe. Setiap tahun 20 juta, natuntu manenni sure-surena, parewegekki nasengnge, bagaimanengnge? Itani. Yassanrangeng naseng 20 tahun setiap apa, 20 juta setiap tahun. Bilanni 20 tahun siaga ro. 160 juta. Magani kira-kira 120 juta. Sa magani kira-kira ko mappakkuniro. Jadi upakki-paki makkeda, nakko yedding mettoni pale ibage manai selamat tuoki bage mettoni. Yang kedua, engka to mancaji tanra. Mate beneta, yero lakkaiye, elo sibotting paimeng, aturan baru ye. Nappanna upaletturekki e. Satu minggu yang lalu disampaikan oleh Mahkamah Agung. Aturan baru. Nakko engka orowane elo botting, mateni lakkainna, sebelum bottingi makkidua harus mettoni bage manae. Nasaba magi, itaurengngi matu bene keduae, nagaru-garu maneng waramparanna ye biasa bene riolona. Na de nacedde to mappakkuro. De nacedde. Amangkang mettoni. Harusni makkinessa anakta, makkeda galunna anakku iyehe. Nako perlui bale nama sertifikai. Supaya magai, yero matu bene keduae, de'na nagaru-garui. De'na nagaru-garu. Tomatoa malebbiku, ko to basura-sura malebbiku engka maneng hadir. Oleh karenanya, natutui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naparingerraki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedanna, "Wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududallah yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adzaban muhin." Barang siapa yang mendurhakai Allah dan Rasul-Nya dengan melanggar batas-batas-Nya, niscaya Allah memasukkan ke dalam api neraka dan kekal di dalamnya, dan dia mendapat azab yang dihinakan. Makkibettuangngi makkedaga, iyaro Puangnge purani natorokeng, mate seddie aruane, salai ana, maratti siaga naruntu lakkaiye? Seperempat. Noppanna nalanggar iye, millau seperdua, iyena naseng Puangnge, melanggar batas-batasnya. Mate seddie lakkai, meninggalkan seorang istri, meninggalkan seorang anak, siaga tawana bainewe? Seperdelapan. Nakko de'gaga anakna, seperempat. Noppanna nala seperdua, melanggar aturan. Iyena naseng Puangnge, manre no anu harang. Nakko engka sureng-sureng dua makkunrai, matei emma'na, siaga naruntu? Dua per tiga. Nakko alalenami, siaga naruntu? Seperdua. Jadi agamae purani natorokeng. Oleh karena itu, nakko elo mettoki bage mana'ta, tabage mettoni lebbi maddiolo, tapi pekke carana ibage menurut agamae, pakkinessangngi yolo sesuai dengan aturanna agamae. Nasaba magi, jangan sampai paddimonring naisseng makkeda, mega pale tawaku, nacedde'mi pidakka. Kai, mega to kejadian. Oleh karena itu, selesaikan dulu secara agama. Makkeda magi, pakkinessangngi, ye tawamu sebenarna menurut agamae seperdua, menurut agamae seperempat, naisseng maneng yolo iye. Nappai matu makkeda, engkaro naseng anrimu naseng de'pa nassikola, makkuliah mupi, arenni pale tawaku. De'na marigaga nakko pakkoro. Tapi naisseppi yolo tawana. Jangan sampai makkeda, "Allah, 5 pale miliar biasa tawaku iyaro pole anu ero. Waseng tommi 100 mi juta, wabbereng toni." Nappai mattuntu. Na de' nacedde mappakkoro. Tomatoa malebbiku, ko to basura-sura malebbiku engka maneng hadir. Narimakkuannanaro, ri tujunna yaseng warisan, mega ladde persoalan. Oleh karenanya, idi tomatoakku, takalitutu laloi anakta. Iya amma na yassappareng esso wenni, pella pole ya pella-pellai alewe, bosi pole mabbosi-bosiki. Sisenna elo bage waramparangnge, de'na makkinessa makkeda tennia pale anakku. Terpaksa aga meni naruntu, wasiat meni, hibah meni naruntu, hadiah meni naruntu. Makanja mua nakko ahli waris laingnge setujui. Nasaba engka maneng aturan-aturanna. Tomatoa malebbikku, ko to besar malebbikku engka maneng hadir. Na iyasengnge mattuntu waramparang mappada sisengngi modele'na manu'e nakko manrei. Taita nakko manre manu'e, mannessa-nessa engkani akkanre akkinanrenna ko pennewe nagaru mupi. Makkasolang lao ri sesena, makkasolang lao ri sekitarna. Makkutoni ro yasengnge berperkara secara warisan. Isolangi aleta nennia isolangi toi sumpulolota. Oleh karena itu, aja lalu tapusipa sipa'na manu'e. Nakko yedding yanre, yanre toni olota. Ale, ale sesuai untuk abbagengetta. Nasaba magi, paddimonrinna yasengnge waramparang mapaccing, esso monrinna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dipertanggungjawabkan. Oleh karena itu, sebagai kesimpulan, pada makkipahakki riasengnge abbagengeng waramparang, pajoppa laloi riasengnge anu tongengnge, nasaba magi masalai bateta malai waramparanna tomatoae, waramparanna sureng-surengnge, de' tu bawang makkeda yemmiro wettue dipertanggungjawabkan. Lettui ri esso paddimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipertanggungjawabkan. Lettu esso paddimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, yang kedua, nakko engka masalah mappakkue, sekira-kirana, sibole-bolena, selesaikanni secara kekeluargaan. Nasaba magi, nakko pengadilan pettui, maega taruntu, tette'ki majaha. Cedde taruntu, tette'ki majaha. Nakko pengadilan pettui, nullero kapang sesuaini dengan aturanna agamae, tetapi de'na sicocok napessutta, nasaba cedde'mi taruntu. Iyaro takkattai maega, nennia sapuri pale polena. Iye manenna. Makanya kalau bisa diselesaikan secara kekeluargaan, selesaikanlah secara kekeluargaan supaya pada madecengi nyawata, masagena nyawata, padatta massureng-sureng, padatta sekeluarga, pada tohi harta kampongnge makkeda, de' naita makalallaiki pabbanuae makkeda inaseng yanu, yanu, bapakna naseng kanja'na biasa, magi nangka maneng appo-appona mappakko modele'na. Cukup sekian apa yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan kalau ada kata yang salah, saya mohon dimaafkan. Kalau ada kata-kata yang benar, semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.